Nos a presta placa pa nos por a sobrevivi e pandemia aki nan. Nos a presta placa for di Hulanda. A bini condiciona, di cual entre otro tin afspraken traha den e landspakket, pero tambe nos tur ta mira discusion cu tin cu e supervision financiero cu nos tin awor aki nan, cu ta demanda di Aruba pa por corta gasto den locual cu ta presupuesto di pais Aruba, pero tambe mester hisa entrada pa asina ora einan nos por sigui bay dilanti y pa ora einan mas cu claro nos tur a wak e discusion cu tin riba presupuesto 2022 ainda y nos ta wak tambe cu presupuesto 2023 tambe nos ta premira cu lo sigui discusion. Pero di otro banda, nos tur sa, nos a cuminsa cu reforma nan fiscal na nos pais ya caba desde 2019 caba. Nos a haci cambio nan pa haci e sistema mas simpel y mas husto. Nos a sigui e caminda einan. Nos ta riba e caminda einan ainda y p'esey ora einan nos ta awor aki nan den fase di recuperacion di Aruba su finansa publico, pero nos no ta haciele asina mas, nos ta haci hunto cu compensacion. Compensacion ta necesario pasobra cu tin un situacion, manera nos a indica, di inflacion. Esaki ta uno cu nos tin cu tene cuenta cu ne. Si nos pasa un rato e sheet di e meta, pues e compensacion aki ta uno cu ta importante, compensacion individual, pero tambe pa e negoshi. Y di esaki tambe e reparticion di entrada cu pais Aruba ta haya for di turismo. Esaki mester un reparticion mas husto. Esaki tambe ta locual cu nos ta tene cuenta cu ne y mas cu claro e mehoracion di locual ta e cumplimento cu impuesto pa e ciudadano, pero tambe pa esunnan cu ta bishita nos. Esaki ta e meta, pues recuperacion di Aruba su finansa publico por medio di compensacion, reparticion husto y mehoracion di cumplimento di impuesto di tur ciudadano y bishitante, locual cu ta yama na ingles e compliance. Esaki ta e punto nan cu e plan di impuesto ta dirigi ariba dje.